MLA gbangma tong ye chung, mang mi minister mai ya, buskang wo vote boycott ma khe nai takhu rao chung. ADC yo chini bang bang ya hing pho no kenoi kenoi EM mai ye tong ou. Each and every political party, state government rao, Bru rao no keha pho sorkar kha ye montri ri ya khongmo kroi. Montri ri ou, taoh wo chung lachima sa ha, YBA rao bari khe khaphang motoi krai ou. Je moha chung step ma lanai buskang wo le, ong ya khe chini, ong ya khe chini Bru bai, hoi bung minister phung thou, hoi bung EM phung thou, MLA phung thou, chini compact Bru area ni je chini voters rao, abo para rao visit khe ye, chung no dai di do ye developmental ni samung rao khe phai ri di, are ya khe Bru bikhum khe betha khe khokchai nai. Tuisa rang ja wo YBA tini nrao dei, asuh pho se brouh bang ya. Chung lai thanaima bosi yo December mas wo keha nouh ni barenda wo khe ye YBA mthoh kha ye khuibimo, miya ni je aro ni scenario thanngnai mi, akhe ong ye thanngnai ye chung ye lamai ya, are pho miya ni je Tuisa Rangjak ni program je success khemo, brao 4 lakh ni estimate khelaimo 5 lakh kalai kha ye, brao sara je regional committee yo taoh wo top position wo tong ye, brao ni program wo minister rao bai chini Bru ni PVTG minister rao bai malai ha, local ni MLA rao bai malai ha, aro brao no decoration set ya ni ma rao, akhe YBA ni je tang ye tongnai rao no ambulance ya ni ma rao, aro ni honorable MLA, abo dei kheno brao no MDC so rao bai, chung minister rao bai kau rao salai ye, brao no gbangma commitment rao ri ya pai ha, assurance rao ri ya ha. Ang bai chung struggle khe nai nangnai takhu rao. YBA hingmo le kma. English bai khe ye chung YBA hing ye ma phalai mi se. Bru dopha YBA hing ye mang bai ye pha. Bru dopha YBA hing ye phamo khe, chung Bru bajama mthoh hing ye Kaubru bai pha khe, je Bru dopha ni khui ye tongnai je jati rao le Bru bajama mthoh hing khe mchi ya ongpai mai ou. Ang bai ye sai kau bai khe ye YBA hing ye chini founder rao 1992 wo YBA ni registration number 3380 khe ye YBA no songsa ye YBA ni constitution no brekhe ongnai nangnai, abo dei khe choungtheh ye chini Bru dopha ni keha bajama mthoh kha ye khuino yamo se takhu rao. Abo dei kheno taoh wo pho chini YBA ni founder rao thang tongpai kho, ada taoh wo chini YBA no bera ye thanngpai ha. Ang bai ye chung pho no bodei khe ye, nrao pho no bodei khe tang ye khuinang khe, chini yakgu wo je Bru dopha jati ni ong ye tongnai rao, brao pho chung no waiha le chini kaukma rao pho sa ye ma tongnai. Abo dei kheno tini yo sara Tripura ni khui ye Mizoram wo, Assam wo, Bengaluru wo, Gujarat wo, Chennai yo, hapsu hakona je thing yo pho YBA bodei khe mthoh bangmo bai khe ye, tini bo nrao je sub region bai khe 24 kaha 24 ta region, sub region. Abo dei khe ye sara Tripura wo chung, sara Assam wo, sara Mizoram wo, chini Bru ni ong ye chung tangmo, chung joto silaipai ou. Hing khe tai pho chini lai ye thanngnai chini YBA ni tangsongpa rao sa ye khuina ha chung joto no. Je thing yo pho thanng ye chung sanaima nang ou hingmo dei, chung poila wo khe lekha no chung poila kaham khe pore la nangnai takhu rao. Lekha kroi khe chini sanaima ni rangma phaing tong pho, kolom ni, chini knowledge ni, chini lekha ni phaing kroimo khe chini thing bari khe ye komjur chung no nuh ou. Ang bai ye chung chini YBA rao bari khe awareness khe khe lekha pora ni no chung jordar ma ri nai. Abo dei khe no chini thing yo kau bahama buskang le ma tongnai. Je YBA rao sudung thok hapai ye, taisamo, katilam, hubalam, para ni, ou khanaima, ou chanaima, msu khanaima, poi khanaima, abo bai le enough ya takhu rao. Taoh wo khe democracy country ong thanngmo bai ye, sara bini jati rao khe bisi population bang ya ong thanng ye, ada jati rao khe lekha ni bai khe ye, kolom ni jordar bai khe ye, officer ong ye thanng takhu rao. Ada jati rao khe political bai khe ye, phaingnang ong ye, montri ong ye, minister ong ye, MLA ong ye, brao le baikso sidi ong ye thanng ha takhu rao. Chini le khe sudu vote de ri tongnai chung. Chung le pickup gari yo thanng ye, toima de manu manu ya khe chung pherao phainai de. Buskang le abo de ma mentality tang de takhu rao. Nang khe chung, nang khe chung vote no boycott ma khe nai takhu rao, vote no. Bo khe ri di, chung no bodema wo chung no hospital, primary health center khe ye ma ri nai. Are ya khe chung le keha party no pho vote sumai ya hing ye chung ma ong nai takhu rao. Abo tongnai nang khe chung kau ta nang de nang nang ya. Hello. Kau ba ha nai nang nai takhu rao. Kriya mang nai takhu rao. Himba chung bai no baseless, meaning kroi man le chung bai no yakoung stoi sa ye koria le ta batai le di. Democracy ni right tongmo de. Chung politically, educationally, socially chung fight ma khe nai takhu rao. Nang khe sudu nrao ni bo Toiksoma sub region ya, nrao ni sudu bo Delwai region ya, Bru je zaga wo tongmo, 4 lakh 5 lakh ni ma Bru, waiha bai khe chung kau ma tui sanai tma bai ye Bru ni minister state government no kroi tong mi hing ye. Abo dei khe chung kau ma sanai. Sara Tripura wo chung, sara Mizoram wo chung, sara Assam wo chung, mang mi Tripura rajyo wo le PVTG ong tong ou, Assam wo tma mi chung PVTG ong ya takhu rao. Abo dei ma chung, chung store store, dhape dhape abo dei ma chung voice raise ma khe nai, chung democracy ni chung movement ma khe nai takhu rao. Abo dei khe chung chini Bru tai pho sa ya ou, second largest population, je abo sa khe chini pai de thanng ha. Paimai ya takhu rao. Chung no bo chini para wo, bo JB school tongmo chung no HB school khe ye ma ri nai. Chini PVTG department tongmo dei khe chung no hostel tang ye ma ri nai. Broi 50 seated, kla 50 seated, chung no hostel tang ye ma ri nai hing ye, YBA bai khe ye chung DM thing yo ma thanng nai, montri thing ma thanng nai, EM thing yo ma thanng nai. Abo le sbo thanng nai hing khe, chini YBA rao, chini Bru dopha rao, chini Bru bajama rao ma thanng nai takhu rao. Tau slang phason sao ni sing yo, each and every political party, state government rao, Bru rao no keha pho sorkar kha ye, montri ri ya khongmo kroi. Montri ri ou, taoh wo chung lachima sa ha, YBA rao bari khe khaphang motoi krai ou. MLA kroi khe se kroi, Bru MLA gbangma tong ye chung, mami minister mai ya, buskang wo vote boycott ma khe nai takhu rao chung. ADC yo chini bang bang ya hing pho no kenoi kenoi EM mai ye tong ou. Mami Tripura sorkar, state government mang bai ye chini Bru MLA tongmo, ma khe ni chung no minister ya takhu rao. Abo bai ye chung bari khe ye, Bru dopha ni ong ye, Reang jati ni ong ye chung bari khe ye, slem khe ou, condemn khe ou, bodei ma samung rao no chung bari khe ye YBA ni hoite yo chung saohkhui ye khnari ou. Chini pho sanmani odhikar tong de tong kroi? Chini sanmani odhikar tong de tong kroi? PVTG department chung tong ye mami Bru no 100% reservation Bru no job wo chung no vacancy wo chini fill up khe yag mi. PM JANMAN tongmo, kmang mi chung no guest house Agartala wo tang ri yag mi. Only chini Bru ni ong ye PM JANMAN bai chung no tang ri mai ou. Nouh 2 lakh, 2 lakh, 1 lakh 30, asuh tang ri khe chini enough dong ha. Hostel tang ri ni Bru bai ye. Miya chini brom no TRP and PVTG minister bai sa yag mi 32 ta hostel PM JANMAN bai khe tei mi hing ye sa ou. Chung brom no minister no khakchang ou. Are hing pho chung sani nai nai. Chung second largest population ongmo dei. Chung bari khe ye dukho nang ou. Ang bai ye chung politically buskang wo le baihkhlai khe, bari khe ye salpa mangnai waya khagnang. Chung waya khna khagnang mangnai. Thai waha dei mangnai, thai waha dei. Purbe Raichak and Raiksom ni mthoimo dei. Chung taoh le sring sring khe tongmai ya. Mami hing khe democracy country ongmo dei, party ni khui ye le maha pho power kroi bai ye, chung ang bai ye bari khe ye chung salthai ye, buskang le chini je zaga wo Bru voters bang, aboro le nang khe chung je moha chung step malanai buskang wo le, ong ya khe chini, ong ya khe chini Bru bai, hoi bung minister phung thou, hoi bung EM phung thou, MLA phung thou, chini compact Bru area ni je chini voters rao, abo para rao visit khe ye, chung no dai di do ye developmental ni samung rao thephai ri di, are ya khe Bru bikhum khe betha khe khokchai nai. Ang bai ye chung hamesa salai tong ou, Assam chi suru khe ye, Mizoram chi suru khe ye, bo chini customary law, taoh wo pho chini customary law mai ya khou, being le customary law mai pai ye, abo bai khe implement khe ye tong ha. Halam rao, Kuki rao, mma ni kau bai khe school wo lekha pore ye tong ou, taoh wo pho chini Bru rao, mma ni kau bai khe lekha ma pore ya khou takhu rao. Ang bai ye chung bari khe khaphang muhtoi krai ou. Ang bai ye chung tini bang speech ri ni thanng ya. Chini gbangma speaker rao kaham kaham kau sa ha. Tini main naisuhmo bthai le kma hing khe, chini bo Toiksoma sub region no formation khe khuinai ma se. Ang bai ye chung je naisuhmo bthai aro chung thanng nai, next time wo chung para sam sam ni je tongnaima, gbangma population khe chung gbangma kau salai nai. Ang bai ye nrao brao buskang wo tre kau gbang sa ya, asuh sa ye no sal sampha joto rao no tre waiha YBA ni ong ye khakchangmo kau sa ye rao no pai ha, Bru dopha ksung ksung ayuh lau thou.